Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 99, splikashon. Señor ta e Rei di mas santu. Isaías a mira Señor den un vishon. El a mira serafinnan, eseinan ta kreashon spiritual ku Dios a krea. Bo tini, pues, den e realme spiritual, bo tin serafinnan, bo tin angelnan, bo tin arkangelnan, bo tin kerubinnan. Anto e sernan divino aki ta kreashonnan ta di Dios. I Isaías a mira e serafinnan aki ku Dios a krea i nan a grita otro, Santu, santu, santu ta Señor Soberano, tur loke tin na mundu ta proklamá su grandesa. Pues ora nos ta den presensia di Dios, ei tin santidat. Dios ta santu i nos tambe por ta santu. No laga niun hende kita bo focus di ta un santu, paso santidat ta un invitashon e ta. Si Dios ta amor, nos tambe por ta amor. Si Dios ta misericordia, nos tambe ta misericordia. Si Dios ta pas, nos tambe por ta pas. Si Dios ta generoso, nos tambe por ta generoso. Si Dios ta santu, nos tambe por ta santu. Dios ta fortalesa di santidat, nos tambe por ta fortalesa di santidat. Paso Dios a krea nos segun su imágen i su semehansa, i nos por imitá Dios su manera di ta, su ser i su karakter. Pasobra nos tin esei den nos, el a krea nos segun su imágen i semehansa. Ke men si Dios ta santu, nos tambe ta santu. Si Dios tin fortalesa, nos tambe tin fortalesa. Si Dios ta amabel, kariñoso, Ku ternura nos tambe. Si Dios ta un rei, nos ta yunan di Dios. No laga niun hende brua i kita e bendishonnan for di bo. No laga niun hende brua bo, brua bo mente, brua lokual ku Dios a krea bo p'e, komo su imágen i semehansa. Ke men si Dios ta bendishoná, nos tambe ta bendishoná otro. Si Dios ta duna nos alivio, nos tambe por duna otronan alivio. Tur lokual ku Dios ta, tur lokual ku Dios tin, nos tambe por imitá i ta. Nos no ta Dios, pero nos ta e yunan. Anto komo yu, Nos ta obedesé Tata i nos ta hasi manera Tata ta bisa i nos por hasi manera Tata ta hasi. Dios a revelá su santidat hopi biaha den personanan aki na mundu, manera Moises, Aaron, Samuel, ku a biba den presensia di Dios santu. Dios ta pordoná i e ta santu. Santu ta Señor, nos Dios. I Pedro a invitá nos pa biba den e santidat aki. Den Promé Pedro, kapítulo un, versíkulo diestres i siguiente, e ta bisa, Sea santu manera Dios ta santu. Imitá Dios su santidat. Dios ta E Rei di mas santu, i nos ta e yunan santu. Dios bendishoná bo rikamente.